Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Алексей Иванов. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Сахал тупӑшлӑ ҫемьесене пулӑшу. Коммуналлӑ тӳлев ӳснӗрен субсиди валли ытларах укҫа уйӑрнӑ. Хӑтлӑрах, меллӗрех. Патӑрьел районӗнчи Ксыл Камыш ялӗнче ҫӗнӗ ҫул уҫрӗҫ. Пушкин йӗрӗпе Чӑваш Ен тӑрӑх. Республикӑри блогерсем экспедици йӗркеленӗ. Ҫул ҫӳревҫӗсем поэт чарӑннӑ вырӑнсене ҫитсе курасшӑн. Республикӑра паян 17 700 ҫемье коммуналлӑ тӳлевшӗн субсиди илет. Утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен коммуналлӑ тарифсем хӑпарнӑ. Ҫавӑнпа та субсиди илекенсен йышӗ татах ӳсӗ. Кун валли бюджетра ҫителӗклӗ укҫа пӑхса хӑварнӑ. Кун пирки паян министерство тата ведомство ертӳҫисемпе ирттерекен ларура калаҫрӗҫ. Унта хускатнӑ ытти ыйту пирки малалла тӗплӗнрех. Сахал тупӑшлӑ ҫемьесене, йывӑр лару-тӑрӑва кӗрсе ӳкнисене патшалӑх мӗнле пулӑшу кӳнине социаллӑ хӳтлӗх министрӗ Сергей Дмитриев каласа пачӗ. Пурӗ ҫак тӗллевпе 7 миллиард тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Ӳсӗм 300 миллиона яхӑн. Паян 347 пин ҫын патшалӑхран социаллӑ пулӑшу илет. Вӑл шутра коммуналлӑ тӳлевшӗн те. Вӑтамран вӑл уйӑхсерен 1300 тенкӗпе танлашать. Кӑҫал ҫынсен тупӑшӗ чакнӑран ҫак ҫӑмӑллӑха илекенсен йышӗ 8% ӳснӗ. Утӑ уйӑхӗнчен вара тӳлев тӗрлӗ муниципалитетра 4,4 процентран пуҫласа 6,7 процент таран хӑпарӗ. Субсидилекенсен йышӗ ахӑртнех тата ӳсӗ. Ҫавӑнпа та ҫак тӗллевпе бюджетра 20% ытларах укҫа пӑхса хӑварнӑ. Сергей Артамонов министр пӗрремӗш ҫур ҫулта ял хуҫалӑх тытӑмӗ мӗнле аталанни пирки каласа пачӗ. Продукци туса илесси кӑрлач утӑ уйӑхӗсенче 109 процентпа танлашнӑ. Пӗтӗмӗшле вара ҫулталӑк пӗтӗмлетӗвӗпе ӳсӗм 4% пулмалла. Чӑх какайӗ чакӗ. Ку чӑваш бройлерӗ йывӑр лару-тӑрура пулнипе ҫыхӑннӑ. Предприятин 51 проценчӗ уйрӑм ҫын аллинче, ытти патшалӑхӑн. Ют регионта пурӑнакан предприниматель чӑх-чӗп фабрикине аталантарассишӗн тӑрӑшмасть. Чӗпсене ытти регионсенче йӳнӗ хакпа сутнӑ. Паян чӑхсене те какая яраҫҫӗ. Предприятире 500 ытла ҫын ӗҫлет. Михаил Игнатьев чӑх-чӗп фабрикине тытса тӑма тӑрӑшмалла, аркатма памалла мар терӗ. Анчах урӑхла май ҫук пулсан унта ӗҫлекенсене кун пирки пӗлтермелле. Ӗҫпе тивӗҫтерекен служба та мерӑсем йышӑнтӑр, ҫынсен те вӑхӑтра урӑх ҫӗре куҫма май пултӑр. Пурӗ кӑҫал ял хуҫалӑх тытӑмне аталантарма 2 миллиард та 300 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Федераци бюджетӗнчен хушма 45 миллион тенкӗ килнӗ. Ку фермерсем валли инвестици кредичӗсен процентне саплаштарма. Ял хуҫалӑх тытӑмӗнче ӗҫ укҫи экономикӑрипе танлашайман пулин те ӳснӗ, хальлӗхе 15 пин тенкӗ. Апат-ҫимӗҫ тата пулӑшу хакӗ 2% ҫурӑ хӑпарнӑ. Ҫурла-авӑн уйӑхӗсенче пахча-ҫимӗҫ тата улма-ҫырла хакӗ чакать. Кӑҫал вара кун пек улшӑнусем ҫӗртме уйӑхӗнчех палӑрнӑ. Пасарсенче ял хуҫалӑх таварне туса илекенсем валли ятарлӑ вырӑнсем уйӑрни, пысӑк лавккасен ертӳҫисемпе тӗл пулусем ирттерни витӗм кӳнӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Елена Гальперина, Олег Якимов. Патӑрьел районӗнче те ҫур ҫулти кӑтартусене пӗтӗмлетрӗҫ. Экономика кризис витӗмне туять пулин те, ӳсӗм те пур кунта. Калӑпӑр, ҫурт-йӗр тӑвасси 50% ӳснӗ. Ҫул ҫӳрев Шӑнкӑртам ял тӑрӑхӗнчи Ксыл Камыш ялӗнче пуҫланчӗ. Вӑйлӑ ҫумӑр ҫуни те хӑратмарӗ кунта пурӑнакансене. Уявӗ пӗлтерӗшлӗ, ҫӗнӗ ҫул уҫрӗҫ кунта. Вӑл тӗп трассӑпа ҫыхӑнать. Аса илтеретпӗр, 2016 ҫулта Патӑрьел районӗнче ҫул-йӗр тума 178 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫул-йӗр тӑвакан подряд организацийӗ ҫӗнӗ ҫул кирек епле ҫанталӑка та, йывӑр тиевлӗ машинӑсен пусӑмне те чӑтасса шантарать. Икӗ этапран тӑракан ҫула туса пӗтеретпӗр. Пӗлтӗр пӗр километра яхӑн шкул урамӗнче туса пӗтертӗмӗр. Кӑҫал уҫапӑрак улица Новая тепӗр. Ҫак ҫула тӑваканӗ Ремстроймост организаци. Вӑл хамӑр район ҫынниех. Ку ҫавӑнтарать ҫавӑ, что пӗлекен ҫын туни. Вӑл тӑвать хӑй халӑхӗ валли тӗплӗ, тивӗҫлӗ и вӑхӑтра. Ҫакна туса пӗтернӗ хыҫҫӑн пирӗн районта кӑҫал тата пилӗк ялта пилӗк урам туса пӗтеретпӗр. Унсӑр пуҫне 11 проект, экспертиза тухнӑ проектсем хатӗр. Эпир ытти программӑсемпе те хутшӑнма хатӗр ӗнтӗ. Районӑн социаллӑ экономики епле аталанни пирки те калаҫрӗ Михаил Игнатьев ертӳҫӗсемпе. Патӑрьел районӗн пуҫлӑхӗ Михаил Петров тата район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Рудольф Селиванов муниципалитетра бюджета епле пурнӑҫланине, шкулсем ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне епле хатӗрленнине сӳтсе яврӗҫ. яврӗҫ. Ял хуҫалӑх ҫыравне те ӑнӑҫлӑ пурнӑҫлаҫҫӗ районта. Кӑҫал тата ҫанталӑк лайӑх тӑнипе тухӑҫлӑ пахча ҫимӗҫ туса илме шантаратпӑр, терӗ Рудольф Селиванов. Михаил Игнатьев районти чи хастар ҫынсемпе тӗл пулчӗ. Патӑрьел халӑхне тӑрӑшуллӑ ӗҫленӗшӗн тав турӗ. Чи маттуррисене хисеп хучӗсемпе чысларӗ. Тӑлӑх ачасене пӗр пӳлӗмлӗ хваттер илнине ҫирӗплетекен сертификат тыттарчӗ. Ҫулсерен районӑн пурнӑҫ шайӗ ӳссе пынине палӑртрӗ. Ҫурт таврашӗсем, урам хушшисем илемленсе пыраҫҫӗ. Михаил Игнатьев харпӑр хӑй хуҫалӑхӗсенче сӗт сӑвӑмне, аш-какай туса илессипе ӑнӑҫлӑ ӗҫленине палӑртрӗ. Хресченпе фермер хуҫалӑхӗсем те ӑнӑҫлӑ аталанаҫҫӗ районта. Ҫакна Решит Санзяпов хуҫалӑхне ҫитсе курни ҫирӗплетрӗ. Унӑн кӗҫех аш-какай тирпейлесе кӑларакан ҫӗнӗ цех уҫӑлӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Дарина Игнатьева, Игорь Зверев. Кивӗ лифтсене ҫӗннисемпе улӑштармалли программа Чӑваш Енре 2011 ҫултанпа ӗҫлет. Ку таранччен 180 лифт улӑштарнӑ та ӗнтӗ. Кадыков урамӗнчи 22-мӗш ҫуртра лифт халиччен те пулнӑ-ха. Анчах самай кивӗскер час-часах ҫӗмӗрӗлме пуҫланӑ. Хӑрушӑ сас кӑларнӑран пӗчӗккисемпе ватӑсене пӗрре мар хӑратнӑ вӑл. Малашне вӗсем ҫӗнӗ йышши лифтпа ярӑнӗҫ. Куҫ курманнисем валли вара кнопкӑсем ҫине Брайль ҫырулӑхӗпе усӑ курса пӑнчӑсем лартнӑ. Тӳмесем патне кӳмеллӗ ҫынсем те ҫитееҫҫӗ. Программа тӑрӑх лифт хакӗн 25 процентне хула бюджетӗнчен уйӑраҫҫӗ, ыттине ҫуртра пурӑнакансен пухмалла. 2016-мӗш ҫулта тӗп хулари асфальтлӑ ҫулсен вунултӑ лаптӑкне юсаса ҫӗнетме палӑртнӑ. Ӑна валли хыснаран 170 миллион тенкӗ яхӑн уйӑрнӑ. Хаклӑ вӑхӑта ҫухатас мар тесе ҫул-йӗр ӗҫченӗсем ҫӗрле те ӗҫлеҫҫӗ. Шупашкарти Гагаринпа Калинин урамӗсем хӗресленнӗ ҫула чылайранпа юсаман. Пӑкӑсенчен хӑтӑлас тата ӗҫ хӑвӑртлӑхне ӳстерес тесе ҫула ҫӗрле юсаса ҫӗнетме йышӑннӑ. Строительсем кунта виҫҫӗмӗш кун ӗҫлеҫҫӗ. Ҫул ҫинчи кивӗ асфальт сийне илсе ҫӗннине сараҫҫӗ. Каҫхине 22 сехетре юсав ӗҫӗсем пыракан вырӑна ҫул сарма ятарлӑ хутӑш тиенӗ машина килсе ҫитрӗ. Самосвал кузовне сывлӑш кӗмест, унта пӗрешкел температура тӑрать. Ҫавна май материал пахалӑх енчен пысӑк шайра. Ҫул-йӗр пахалӑх шайне ятарлӑ специалистсем тӗрӗслесех тӑраҫҫӗ. Подрядчик ултӑ ҫула яхӑн гаранти парать. Енчен те ҫул вансан, вӑл ӑна хӑй шучӗпе ҫӗнетме тивӗҫ. Строительсем юсав ӗҫне ҫурла уйӑхӗн вуннӑмӗшӗ тӗлне вӗҫлеме палӑртаҫҫӗ. Ӗнер ҫурҫӗрте Шупашкарти Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районӗнче пушар тухнӑ. Тухӑҫ ҫул урамӗнчи пӗр хутлӑ йывӑҫ ҫурт ҫунса кайнӑ. Шел те, ҫынсен пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Кун пирки Следстви комитечӗ пӗлтерет. Пушар хыҫҫӑн ҫак вырӑнта ҫак пӳртре пурӑнакан 42 ҫулхи хӗрарӑмӑн тата 5 ҫулхи унӑн ачин виллисене тупнӑ. 43 ҫулхи ҫакӑнта пурӑнакан арҫын сывӑ тӑрса юлнӑ. Вӑл пушар вӑхӑтӗнче верандӑра ҫывӑрнӑ пулнӑ. Пушара сиссен вӑл пӳртрен тухса ӗлкӗрме пултарнӑ. Кайран ӑна нумай ачаксемпе больницӑна ӑсатнӑ. Пушар хыҫҫӑн ҫак пӳрт тӗпӗ-йӗрӗпе ҫунса кайнӑ. Хальхи вӑхӑтра пирӗн следовательсем ҫак материалпа тӗрӗслев ирттереҫҫӗ. Пушар мӗншӗн сиксе тухни пирки тӗрлӗ версисем пӑхса тухаҫҫӗ. Ҫак материалпа судпа медицина тата пушар техники экспертизисене ирттерме тытӑннӑ. 21-мӗш ӗмӗртен вунтӑххӑрмӗшне вырӑс поэчӗ Александр Пушкин хальхи вӑхӑтра пурӑннӑ пулсан хӑйне мӗнлерех туятчӗ-ши? Чӑваш Ене тепӗр хут килетчӗ-ши? Ҫакна пӗлес тӗллевпе республикӑри блогерсем Пушкин йӗрӗпе Чӑваш Ен тӑрӑх экспедици йӗркеленӗ. Ҫул маршручӗ тӗп хулари Анне монуменчӗ патӗнчен пуҫланчӗ. 1833 ҫулта Александр Пушкин Пугачев пӑлхавӗ ҫинчен тӗплӗнрех пӗлес тӗллевпе Чӑваш ҫӗрне килнӗ. Александр Сергеевич чылай тӑрӑхра пулнӑ, чӑваш туйне ҫитсе курнӑ, апат-ҫимӗҫне тутанса пӑхнӑ. Ҫак пулӑма уҫӑмлатас тесе Андрей Федоров блогер ятарлӑ экспедици йӗркелеме шут тытнӑ. Ҫулҫӳревҫӗсем поэт чарнӑ вырӑнсене ҫитсе курасшӑн. Шупашкартан блогерсем Кӳкеҫе, Бичурин музейне ҫул тытаҫҫӗ. Пушкин пултаруллӑ тӗпчевҫӗпе туслӑ пулнӑ. Пилӗк кунта тӗпчевҫӗсем вырӑс классикӗн йӗрӗпе республикипех ҫаврӑнса тухма тӗллев лартнӑ. Шупашкар, Сӗнтӗрвӑрри, Тӗрлемес станцине, Канаш, Патӑрьел, Улатӑр, Етӗрне. Маршрутра 1000 ытла ҫухрӑм. Хамӑр ентешсемпе пӗрлех Чулхулапа Мускавран килнӗ блогерсем те экспедицие тухрӗҫ. Кашни ял-хулара вӗсем фото, видео ӳкерсе интернета «Пушкин в Чувашии» хэштегпа хыпарсемпе Канаш сӗнӳ ҫырса кӑларӗҫ. Ҫулҫӳрев ӗҫӗнче вара блогерсем республикӑра канас текенсем валли Пушкин йӗрӗпе ҫыхӑннӑ ятарлӑ карттӑ туса парасшӑн. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Татьяна Молокова, Андрей Шоклев. Вырӑс фольклорӗпе паллашма пулас вӗренекенсем кашни ҫул Улатӑр районӗнчи Чуварлей ялне ҫуллахи практикӑна каяҫҫӗ. Мӗн вӑл фольклор экспедицийӗ? Сӑвӑ-такмак пухма йывӑр-и? Ыйту хуравӗсем пирӗн сюжетра. Кашни ир алла ручкӑпа блокнот, диктофон тытса вӗсем сунара тухаҫҫӗ. Ҫӗнӗ сӑмах, халап-юмах, сӑвӑ-юрӑ шыраҫҫӗ вӗсем. Ку ӗҫре чи пӗлтерӗшли – ҫынпа пӗр чӗлхе тупасси-мӗн. Малтанах вӗсемпе паллашатпӑр, вӗсен сывлӑхӗ пирки ыйтса пӗлетпӗр, вӗсен ҫемйисем пирки, ҫамрӑклӑхра мӗнпе интересленнӗ вӗсем, качча кайнисем пирки ыйтса пӗлетпӗр, ачисем пирки, мӑнукӗсем пирки. Ҫавӑн пек хӗрарӑмсем пур, хӑшӗсен правнукӗсем те каламалла пек ҫичӗ мӑнук. Пире хавас кӗтсе илеҫҫӗ, хӑшӗ-пӗрисем кӗртсе килне кӗртсе апат ҫитереҫҫӗ унта, хӑшӗ-пӗрисем мунча та кӗме кайса килнӗ пирӗн. Ялти йӑла-йӗрке ҫинчен акӑ Клавдия Маланина лайӑх пӗлет. 86 ҫулта пулсан та Ҫӑварни уявӗ ҫинчен ӗнер пулнӑ пек аса илет. Чиперленнине, килтен киле ҫӳресе халӑха савӑнтарнине каласа парать. Семен, Семен, Семечка, поцелуй, Семен, хорошенечко. Семенов начинается, гармонист сидит, улыбается. Кунне 16 ҫухрӑм таран ҫуран утма тивет студентсен. Ҫур кун ял тӑрӑх ҫӳресе калаҫуран тухнӑ сӑмахсене ҫырса илеҫҫӗ вӗсем. Вӑтамран кунне 50 таран. Тепӗр чухне ҫамрӑксем вӗсене ҫӗнӗрен хӑйсен калаҫӑвне кӗртни те пулать. Паллах, вӑхӑтлӑха ку. Тен, вӗсем окончанисене урӑхларах калаҫ е вӗсен тӗрлӗрен япаласен ячӗсем урӑхла. Эпир якӑн, якӑн текен мӗнсемпе тӗл пулатпӑр. Вӗсен тӗрлӗрен ҫемҫе саспаллисем хыҫҫӑн е вырӑнче я вырнаҫать. Чӑннипе каласан, хамӑрӑн та чӗлхере уже ҫамрӑк пула пуҫларӗ. Малалла сӑмахсем мӗнле пулса кайнине тӗпчесе компьютера кӗртеҫҫӗ. Ҫапла Улатӑр районӗнчи вырӑссен калаҫӑвӗн словарӗ йӗркеленӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Галина Титарчук, Олег Якимов. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.